Yo les potos, c'est le mec c'est le mec du coin 45, je viens de s'auto-preneur, et comme tu l'as vu dans le titre, c'est Mukbang. Tac. Tada. C'est pas une boîte d'Haribo, hein. Haribo, c'est pour la vie, pour les grands et les petits. Et voilà, mais dedans, il y a tous mes chocolats. Tada. Regardez, on a plein. C'est parti pour ce mukbang pack. Et voilà, bon, on va commencer par un truc que j'ai déjà mangé. C'est un lapin. Et avec dedans, on l'a mis dans la boîte, mais dedans il y avait des Smarties. Et voilà, c'est parti pour ce mukbang pack. Et vous, qu'est-ce que vous avez eu pour Pâques? N'hésitez pas à le dire en commentaire. Première fois que je fais un mukbang. C'est pas un vrai mukbang. Mukbang McDo, kebab. Mais c'est ça comme nous, mukbang. Pâques. J'ai encore 11 ans. J'habite chez mes parents. Je crois que c'est le seul mukbang que vous verrez sur, sur ma chaîne. Ah oui. Ah oui. Je crois. Si j'ai pas dit like, j'arrête YouTube. Non, je rigole. Je vous parle en même temps que je mange un petit chocolat. On va regarder. On va manger des Smarties. Vous êtes déjà que j'arrive à en attraper quand c'est petit les Smarties. Merde, il est tombé là Smarties. C'était pas un Smarties, c'était un bout de chocolat. Putain, mais il y en a tellement de chocolat là-dedans, comme vous avez pu le voir. Bon voilà, j'espère qu'on a assez de Smarties. Merde, il est tombé, fils de pute, il est où? Il est gros. C'est parti, on va aller ça. Comme moi, je mange mes Smarties, comme tout le temps. C'est trop bon. Bon, qu'est-ce qu'on va manger? Et ça, des trucs comme ça, là. Il y en a plein de sortes. Ouais, plein de sortes. Et bah, on va goûter. Ah, on va manger, parce que j'ai dit à goûter, bien sûr. C'est très très bon. C'est du chocolat blanc. Et là, c'est du chocolat noir. Trop bon. On va goûter à l'espèce de coquillage. Je pense qu'ils sont... Pardon. Je pense qu'ils sont tous au
chocolat blanc. Ouais. Regarde, il y a un truc. C'est dans le guide Pâques, hein. On a le droit de se régaler. Tentative. Ah! J'ai réussi! Ah! Moi, c'est pas réussi. Ah! Non, je suis trop fort à ça. On va rester. Non. Trop petit. Mais merde! Ouais, merde. Il est toujours là, c'est pas grave. Qu'est-ce qu'il... Oh, mais... Tentative! Celui-là, il a pas décidé de rentrer dans ma bouche. Il est pas décidé. Merde, fils de... Pardon. Mais merde! Je lance mal. Ah, bon. Fais chier. Encore du ça. Trop bon. Sérieux? Trop bon. Entre ça et la Smarties, j'aime bien. Moi, j'aime bien aussi les Smarties. Mais ça... On va passer à quoi? Bien sûr. Aux œufs. On va te dire, pourquoi t'as pas fait une vidéo chasse aux œufs? Parce que moi, comme il a plu là où j'habite, ils n'ont pas pu cacher les œufs. Ils ont caché dans un truc qui s'appelle la terrasse. Et voilà, et j'aurais pas pu. Et quand mes parents, ils savent pas que j'ai une chaîne YouTube. Attendez, ils savent pas que j'ai une chaîne YouTube, alors je voulais pas vous parler. Et après, s'ils savent que j'ai une chaîne YouTube, pour qu'ils la suppriment comme ma première. C'est très bon les œufs de Pâques. Ouvre-toi putain de truc. Voilà. Voilà. Là, mes deux préférés, c'est ça. Mais il y avait plein de formes de ça. Alors, j'aime bien les vieux. C'est très bon. On va manger un dernier petit truc comme ça. On va manger ce petit truc là. Parti. J'espère que vous faites la différence. Ça, pour le goût, et ça, pour le pouce bleu. Ah, le con. Le gueule. Est-ce que vous êtes capable de manger avec le papier un bonbon? Ça, c'est impossible. Là, je suis sûr que ça t'étouffe, tu meurs. Pas envie de mourir, je suis trop jeune, j'ai 11 ans. Voilà, j'ai bien mangé. Je vais peut-être boire après.
Parce que j'ai pas amené à boire. Pas le droit. Les œufs, bah, la boîte ils ont bien voulu, mais les œufs non. Moi je vais mettre le papier à la poubelle. Mais voilà, après, je vais mettre cette petite vidéo sur YouTube. Bon voilà, n'hésitez pas à mettre le pouce bleu, à commenter, à liker, à partager. Et ciao.